Շատ սիրելիներ, անգամ եւս կը բարեւենք ձեզի շաբաթէ շաբաթ, փառք կու տամ Աստուծոյ, որ նիւթը կու տայ, հիւրը կու տայ, եւ շնորհակալ եմ ձեզմէ, որ քոմենթներ կը գրէք, կը բաժնեկցիք, կամ շուկան ինծի կը տեսնաք, կը քաջալերէք, նիւթերուն մասին կը խօսիք։ Փառք Աստուծոյ այս ծառայութեան համար, եկէք սովորական չառնենք, ասիկա իսկապէս պարգեւ մըն է, առիթ մըն է, որ Աստուած բացած է եւ մենք իրարու կը ճանչնանք, իրարու ալ աւելի կը հասկնանք, Աստուծոյ խօսքը կը հասկնանք, որովհետեւ իւրաքանչիւր անձ, որ կու գայ եւ կը խօսի, ըլլայ վկայութիւնով, ըլլայ զրոյցով, ըլլայ ուսուցմունքով, բան մը ունի տալիք իր փորձառութենէն, հաւատքի կեանքին, հոգեւոր կեանքին, եւ այն է, որ մենք կ'ուզենք քաղել, կ'ուզենք օգտագործել այս առիթները։ Եւ ինչպէս որ տեսաք յայտարարութեան վրայ, որ այսօր դարձեալ վերապատուելի Ջորջ Տապոյին հետ, որ մի քանի ամիսներ առաջ ծրագրած էինք այս նիւթին մասին խօսիլ, հոգեւոր զանազանութեան մասին։ Ի՞նչ է հոգեւոր զանազանութիւնը, ինքը մեզի պիտի բացատրէ հիմա, պարզապէս պզտիկ, ըսեմ, մէջբերում մը ընեմ, մենք մեր կեանքի մէջ, բնական կեանքի մէջ, ամէն տեղ կը հանդիպինք անձերու, կ'ըլլանք տեղեր, եւ հոն կրնանք զանազանել, կրնանք տարբերել, ըսենք, մեր աշխարհային, ըսենք, զգացումներով կամ դատողութեամբ, բայց ի՞նչ է հոգեւոր զանազանութիւնը եւ տարբերութիւնը, այսօր մեզի պատուելի Ջորջ Տապոն է, որ պիտի, շատ շնորհակալ եմ անգամ մը եւս, անգամ մը եւս շնորհակալ եմ, որ պատուելի ձեր ժամանակը տուիք եւ այսօր հոս էք եւ մեզի պիտի ուսուցանէք եւ մեզի պիտի օրհնէք։ Ժամանակը ձեզի։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ, Կարին քոյրիկ, որ առիթը կու տաս, որ ծրագիրին մէջ մասնակցիմ, բաժին ունենամ ատեն-ատեն եւ իսկապէս մեծ ուրախութիւն է եւ գիտես, ինծի ալ, ուր որ կը շրջիմ աշխարհի մէջ, անձեր կու գան եւ կ'ըսեն. «Կարին քոյրիկը քու եկեղեցիդ է, կը ճանչնաս իրեն, Մոնթրեալէն է» եւ այլն, եւ իսկապէս շատ, պիտի ըսեմ, խոնարհապէս, պիտի ըսեմ, հպարտ եմ քեզմով, Կարին, ամէն ինչ որ կ'ընես Աստուծոյ թագաւորութեան մէջը եւ ամէն օրհնութիւնը որ ես համայն աշխարհի մէջ այս ծրագիրին եւ այս պրոգրամին միջոցով։ Ուրեմն այո, նիւթը որ խօսեր էինք եւ այսօր վերջապէս ժամանակն է որ կ'առնենք, ինչ է հոգեւոր, ասենք թէ, discernment, զանազանութեամբ հոգին ինչ է։ Պէտք է զանազանութեան հոգիին մասին խօսելէն առաջ քիչ մը պէտք ունենք ընդլայնելու եւ հասկնանք, որ ինչու համար շփոթում կայ, եթէ զանազան պէտք ունենք ընելու, ըսել է թէ տեղ մը կայ, որ շփոթում եղաւ, եւ շփոթումը եղաւ, որ աշխարհը կորսուեցաւ, եւ մարդիկ իրենց անձնական կարծիքները ունենալով աշխարհը կորսուած ընթացքի մէջ է, եւ նոյնիսկ հոգեւոր աշխարհն ալ կորսուած վիճակի մէջ է։ Եւ անոր համար է, որ աշխարհի մը մէջ ենք այսօր, որ անհրաժեշտ է, որ կրնանք զանազանել հոգեւոր պարգեւները, հոգեւոր նայեացքով կրնանք զանազանել հոգեւոր բաները, աշխարհային բաները։ Երբ կ'ըսենք հոգեւոր բաներ, կ'ուզենք ըսել բաներ, որ ճշգրիտ Աստուծոյ կողմէն կու գան, ոչ թէ կեղծ են, քանի որ սատանան կեղծը կրնայ անել եւ միայն քոփին կ'ընեն իրական բաներու։ Ուրեմն, գիտես, երբ թէ ամէն երկիրներ նայինք նէ, եթէ մէկը կեղծ դրամ պիտի ընէ նէ, մէկը չի կայ, որ 1 դոլարի կեղծը կ'ընէ։ Ով որ կեղծ պիտի ընէ, 100 դոլարնոցին կեղծը կ'ընէ, քան 100 դոլարը արժէք ունի, 1 դոլարին կեղծը մէկը չ'ըներ։ Ուրեմն ինչ որ արժէքաւոր է եւ ատի կեղծը կայ, եւ աշխարհը կեղծը կրնայ անել, սատանան կեղծը կրնայ անել, եւ անոր համար է, որ կ'ըլլայ, որ մեծ շփոթում մը եղած է, եւ նոյնիսկ Աստուածաշունչին մէջը, նոյնիսկ Հին Կտակարանին մէջ արդէն կը տեսնենք այդ շփոթումը որչափ մեծ եղեր է, անոր համար է, որ Սուրբ Գիրքին մէջ այդչափ ուսում կայ, teaching կայ, որ Աստուծոյ զաւակները կրնան զանազանել ինչ որ Տէրոջմէն է եւ ինչ որ Տէրոջմէն չեն, որ չի կորսուինք եւ չի մոլորուինք աշխարհի մէջ։ Օրինակ, ըսենք թէ Հին Կտակարանին մէջ մեզ ըսուած է, որ Իսրայէլի ժողովուրդը պէտք է պաշտէր ճշգրիտ Աստուածը եւ անոր հետեւիր, բայց նոյն ատենը լեցուն ազգեր կար, որ Իսրայէլի ժողովուրդի շուրջն էին, եւ անոնք ալ կը պաշտէին, անոնք ալ իրենց չաստուածները ունէին, եւ անոնք ալ շատ անկեղծ էին, բայց իրենց անկեղծութեան մէջը անոնք լման ձեւով կորսուած էին։ Ուրեմն, եղած կ'ըլլայ, որ աշխարհի մէջ միշտ տարբերութիւններ եղեր է։ Ուրեմն, ինչ որ Աստուած կը կանչէ իրեն ժողովուրդը, կը կանչէ մեզի, որ իսկապէս հաւատարիմ ըլլանք իրեն։ Եւ հաւատարիմ ըլլալ կը նշանակէ փնտռել եւ անկեղծ ձեւով փորձել, փնտռել եւ գտնալ ինչ որ ճշգրիտ է, ինչ որ Տէրոջմէն է, ինչ որ աղբիւրը Աստուծմէ է եւ ոչ թէ աշխարհէն, ոչ թէ սատանայէն, ոչ թէ մարդէն, ոչ ալ մեր կարծիքներէն, ոչ ալ մեր խորհուրդներէն։ Օրինաց գիրքին մէջը, 6-րդ գլուխին մէջ, 4-րդ համարը, մեզի ըսուած է. «Ով Իսրայէլ, լսէ, քու Տէր Աստուածդ մէկ է»։ Ըսել է թէ 50 Աստուած չի կայ, մէկ Աստուած կայ, եւ Աստուծոյ ժողովուրդը պէտք է ճանչնան, պէտք է լսեն եւ պէտք է գիտնան մէկ Աստուծոյ կամքը։ Յիսուս Քրիստոս ինչ կ'ըսէ Յովհաննու 14-ին մէջ, 6-րդ համարը, կ'ըսէ. «Ես եմ ճամբան, ես եմ ճշմարտութիւնը, ես եմ կեանքը, մէկը չի կայ որ Հօրը կու գայ առանց ինծմով»։ Ուրեմն, ձեւով մը 50 ճամբայ չի կայ որ կրնայ կեանքի տանել, 50 անձ չի կայ որուն միջով կրնանք փրկութիւն ունենալ, եւ 50 ճշմարտութիւն ալ չի կայ։ Յիսուսը կ'ըսէ. «Ճամբան ես եմ, ճշմարտութիւնը ես եմ, կեանքը ես եմ, մէկը չի կրնար Աստուծոյ գալ առանց իրմով»։ Սուրբ Գիրքը մեզի կը կանչէ, որ այս տարբերութեան մէջ respect ունենալ կամ յարգանք ունենալ անհատներուն դէմ, քանի որ անհատները շփոթուած կրնան ըլլալ, կորսուած կրնան ըլլալ, եւ բայց անհատները կը շարունակեն արժէք ունենալ։ Կը տեսնենք Սուրբ Գիրքին մէջ լեցուն օրինակներ, որ Յիսուս դեւահարար անձեր կ'ազատագրէ, բայց Յիսուս կը սիրէ այդ դեւահարար անձերը։ Ուրեմն ձեւով մը իրենց մէջի դեւը կ'ատէ, կը վռնտէ, բայց անձերը կը սիրեն, եւ ասի մեզի warning կու տայ, մեզի ուշադրութիւն կը բերէ, որ մեր մարդիկները, որ մեր շուրջն են, նոյնիսկ մեզի պէս եթէ չեն հաւատար, նոյնիսկ եթէ սխալի մէջ են, նոյնիսկ եթէ կորսուած են, մեր պարտականութիւնը իրենց հանդէպ միշտ պիտի ըլլայ սիրել իրենց եւ իրենց ուղղել ճշմարտութեան մէջը։ Եւ իբրեւ օրինակ կ'առնեմ Պօղոս առաքեալ, երբ կը գտնուի Գործ Առաքելոց 17-ին մէջը, Աթէն քաղաքին մէջը, հոնտեղ դաշտի մը մէջ է, եւ հոնտեղ արձան մը կայ, գրուած է «Ոչ ճանչցուած Աստուծոյ արձանը», անուն չունէր այդ արձանը։ Եւ Պօղոս առաքեալ կը սկսի քարոզել անտեղի ժողովուրդին, այդ չաստուածին միջոցով կ'ըսէ. «Աս Աստուածը, որ չէք ճանչնար եւ որուն համար արձան մը ըրեր էք, այդ Աստուծոյ մասին է, որ եկեր եմ ձեզի վկայել»։ Եւ հոնտեղ լեցուն փրկութիւն եւ լեցուն ապաշխարութիւն կ'ըլլայ։ Հիմա նոյն ատեն ի՞նչ կը տեսնենք, կը տեսնենք, որ եկեղեցին մէջ յստակ ձեւով տարբերութիւններ կան, բայց նոյն ատեն տարբերութիւնները, որ կրնան կան, պէտք չէ տանեն եկեղեցին, որ բաժանում ըլլայ ասոր պատճառաւ։ Ուրեմն եկեղեցին մէջ միշտ կանչուած ենք միաբան ըլլալ, ինչ որ ըլլայ տարբերութիւնները, որ կրնան ըլլալ։ Այդ պահէն ի վեր, որ մէկը Յիսուս Քրիստոս կը դաւանի եւ Յիսուս Քրիստոս իրեն կեանքին կեդրոնն է, Յիսուս Տէրը, ես այդ անձին հետը կրնամ ապահով ըլլալ, կրնամ իրեն հետը միաբան ըլլալ, նոյնիսկ եթէ կարգ մը հարցերու վրայ մենք կրնանք միաբան չըլլալ եւ կրնանք բաժնուած ըլլալ։ Ուրեմն, այսի Ներողութիւն, երբ որ միաբան չենք ըլլար, ըսել կ'ուզէք դաւանանքի, թէ ոչ մտածելակերպի։ Ըսենք թէ շատ ատեն եկեղեցի մէջ կրնանք ըսել, մէկը պզտիկ կարծիքներ տարբեր կրնան ըլլալ, եւ անձերը կ'ըսեն. «Օ, աս անձին հետ չեմ կրնար աշխատիլ, քանի որ աս կէտին վրայ իմ հետս համաձայն չէ, կամ նոյն ձեւով չենք մտածեր»։ Եւ ձեւով մը միայն մէկ բանը, որ կրնայ, պիտի արգիլէ ինծի, որ աշխատիմ մէկու մը հետ, այն է Յիսուս Քրիստոսի հաւատա, եթէ մէկը կը հաւատայ, չի հաւատար, որ Յիսուս Քրիստոս Աստուծոյ որդին է եւ փրկիչ է եւ յարութիւն չէ առած, անոր հետ չեմ կրնար աշխատիլ։ Բայց եթէ մէկը կը հաւատայ, որ Յիսուս Քրիստոս Աստուծոյ որդին է եւ ետ պիտի գայ եւ խաչին վրան մեռաւ եւ փրկութիւնը միայն խաչին միջոցով է, խաչէն զատ, խաչէն դուրս, շնորհքէ զատ փրկութիւն չի կայ, այդ անձին հետը կրնանք միաբան ըլլալ եւ կրնանք աշխատիլ, նոյնիսկ եթէ լեցուն մանրամասնութիւններ կրնան ըլլալ, որ տարբեր կրնանք ըլլալ, կրնանք տարբեր style երգեր սիրել, կրնանք տարբեր քարոզիչներ սիրել, բայց մենք միաբան ենք Քրիստոսով, այդ պահին մէջը, որ մեր յոյսը Քրիստոսի մէջ դրինք եւ ապաշխարեցինք, Քրիստոսի արիւնն է, որ մեզի միաբանեց, միաբան դարձուց, եւ կը շարունակենք այդ միաբանութեան մէջ կենալ եւ քալել։ Ուրեմն, ինծի կը թուէր, որ կարեւոր է, որ այս base-ը դնել, որ մեր սիրելի եղբայր-քոյրերը, որ մտիկ կ'ընեն, շփոթումի մէջ չերթանք եւ մանրամասնութեան մէջ պիտի մտնանք զանազանել հոգիները, զանազանել ինչ կայ անձերուն ետեւը, գիտնալ տարբերութիւնը, որ կայ, անձերը պիտի սիրենք, նոյնիսկ եթէ հոգին, որ իրենց մէջը կայ, Տէրոջմէն չէ։ Ուրեմն պիտի ազատագրենք անձերը, որ անձերը կրնան Տէրոջը գործիքները դառնան, բայց պիտի կրնանք ազատագրել այդ անձերը, որոնց համար սէր պիտի ունենանք մեր սրտերուն մէջը։ Ամէն։ Պարզապէս ըսած ատեննիդ հարցումը միտքս եկաւ, քանի որ եկեղեցի առնչութեամբ կը խօսինք, սեպենք թէ անհատ մը եկեղեցիին մէջն է եւ իր աջ կողմը եւ իր ձախ կողմը գտնուող անձերը կը զգայ, որ ծանրութիւն մը կայ իրեն վրան։ So, ինչպէս կրնայ այդ աղօթքի ժամանակ ինքը չազդուիլ իրենց ներկայութենէն։ Քիչ մը հարցումէն, նիւթէն դուրս, եթէ ըլլայ, կրնամ վերջը հարցնել։ No, քիչ մը նիւթէն դուրս է, բայց հոգ չէ, հոս ենք զրուցելու համար, ինչպէս մեր սիրելի հայաստանցի քոյր եղբայրները կ'ըսեն։ Ուրեմն, no, մեր ձեւով մը շատ պարզ է, կրնանք ուղղակի անձին դիմել եւ խնդրել իրմէ, եթէ կրնանք աղօթել իրեն համար։ Այս առտու պատահեցաւ ինծի, տեղէ մը անցած ատենս մէկը տեսայ, որ ծայրահեղ ձեւով բեռնաւորուած զգացի հոգիիս մէջ իրեն հանդէպ։ Զգացի, որ իրեն մէջ սխալ բան մը կար եւ ատ անձը հետ չեմ տեսած։ Եւ իրեն մօտեցայ։ Եւ իրեն ըսի, իրեն հետ խօսելէս վերջ անդրադարձայ, որ հայ է։ Ուրեմն իրեն ըսի, անունը չեմ ուզեր ըսել, անշուշտ, եւ իրեն ըսի, կրնա՞մ քեզի համար բան մը ընել, կը զգամ կոր, որ շատ-շատ բեռնաւորուած ես եւ ազատագրութեան պէտք ունես։ Կը զգամ կոր, որ շղթաներ կան, որ քեզի կը կապեն կոր եւ պէտք է ազատագրուիս, կրնա՞մ քեզի համար ընել, կրնա՞մ բան մը կրնամ օգտակար ըլլալ։ Մինչ կը խօսիմ, դեռ որ դեռ չըսի ով եմ, ուրիշ մէկը եկաւ ըսաւ, մէկը եկաւ ըսաւ, գիտես, քու հարցիդ համար պէտք է դուն աս մարդուն հետը խօսիս, քանի որ այս մարդը պատուելին է հայ աւետարանական եկեղեցիներուն, եւ ինք Յիսուսի անունով կրնայ քեզի ազատագրել։ Մէկէն մէկ անդրադարձայ, որ բեռնաւորումս շիտակ է, այդ անձին առաջարկեցի եւ իրարու թելեֆոն փոխադրեցինք եւ արդէն վաղը իրեն պիտի հանդիպիմ, որ կրնանք աղօթել եւ ազատագրութիւն ունենանք, քանի որ Տէրը ինծի յայտնեց ինչ է հոգին, որ իրեն բանտարկեալ կ'ընէ կոր իրեն մէջը։ Անշուշտ, երբ կը տեսնենք, երբ կ'աղօթենք, նոյնիսկ հաւատացեալ մը բեռնաւորած զգանք նէ, որ ինք որ պէտք է հարցնենք, ինչ կայ որ քեզի կը բեռնաւորէ, կրնա՞մ քեզի օգնել, կրնա՞մ քեզի համար աղօթել, որ վրադ Տէրոջը թեթեւութիւնը գայ։ Ամէն։ Շատ լաւ։ Իմ հարցումս ատիկա է, որ հիմա ձեւով մը դուք բացատրեցիք, բայց նպատակը հոգեւոր զանազանութեան պարգեւին ի՞նչն է եւ ինչու Աստուած, օրինակի համար, պարգեւներէն մէկը նշանակած է Առաջին Կորնթացիս 12-րդին մէջ եւ ինչու կ'ուզէ, որ մենք ունենանք այդ պարգեւը։ Այո, ուրեմն, ասի մեր երկրորդ հարցումն է եւ Առաջին Կորնթացիս 12-րդ գլուխին մէջ 10-րդ համարին մէջ, ինչպէս որ ըսիր, հոն այս պարգեւին մասին խօսուած է, եւ ձեւով մը ըսենք, որ այս պարգեւին գլխաւոր գոհութիւն ունենալու նպատակը այն է, որ ամէն ինչ որ կ'երեւի մեր աչքերովը, կրնանք զանել ինչ որ կը տեսնենք, անոր ետեւը ինչ կայ։ Ուրեմն, կրնանք մեր աչքերով իրականութիւն մը տեսնել, բայց այդ իրականութիւնը որ կը տեսնենք, կրնայ խաբկանք մը ըլլալ։ Ատոր ետեւը ուրիշ զօրութիւններ կան, ուրիշ պահուած իրականութիւններ կան, որ երեւոյթը մեզի տեղեկութիւն չի տայ, որ կրնայ գիտնանք ինչ կայ ատոր ետեւը։ Եւ երբ այդ պարգեւին նպատակը այն է, որ կրնանք իմանալ, discernment ունենալ, ճանչնալ, գիտնալ ինչ կայ, որ մէկ հոգին է, կամ որ մէկ իշխանութիւնն է, որ կայ այդ անձին ետեւը։ Առաջին Յովհաննու 4-րդ գլուխը, 11 առաջին համարը մեզի հետեւեալը կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Սիրելիներ, մի հաւատաք ամէն հոգիի, բայց հոգիները փորձեցէք, approve ըրէք, test ըրէք հոգիները, ճանչնալու եթէ անոնք Աստուծմէ կու գան կամ ոչ»։ Ուրեմն հաւատացեալը կանչուած է այդ գործը ընելու համար։ Ըսել է թէ առաջին ինչու համար նպատակը եղեր է։ Նպատակը եղեր է, որ Աստուծոյ ժողովուրդը, ուրեմն, չի խաբուի կամ հոգեւոր գետնի վրայ զոհ չերթայ, թշնամիին, սատանային խաբկանքովը չի կորսուի, բայց Աստուծոյ աչքով քալէ, Աստուծոյ նայուածքով քալէ եւ կրնայ միշտ յաղթութեան մէջ քալէ։ Աս պարգեւին նպատակը այն է, որ մենք պիտի կրնանք աւելի լաւ ճանչնալ, լաւ գիտնալ հոգեւոր ուղղութիւնը, որ Տէրը կու տայ, եւ հոգեւոր ինչն է շիտակ ուղղութիւնը, բաղդատելով ինչ որ սխալ ուղղութիւն կրնայ ըլլալ։ Ուրեմն մեզի տրուած է, որ կրնանք հասկնալ աւելի շիտակ, աւելի սուր ձեւով ինչ է Աստուծոյ կամքը complex պարագաներու մէջ, դժուար պարագաներուն մէջ, որ գիտնալ, որ մեր որոշումները ինչպէս պիտի կրնան հաւասարուած ըլլալ կամ կշռուած ըլլալ Աստուծոյ ծրագիրներուն մէջը։ Երրորդ նպատակը, որ պարգեւները, discernment-ի պարգեւները Տէրը մեզի տուած է, որ եկեղեցին կրնայ շինուիլ Տէրոջը ճշմարտութեան մէջ եւ պաշտպանուած մնայ Տէրոջը ճշմարտութեան մէջ։ Ուրեմն այս պարգեւը, որ Սուրբ Հոգին կու տայ իրեն եկեղեցի ժողովուրդին, պարգեւ մըն է, որ կը պաշտպանէ եկեղեցին սխալ ուղղութիւններէ, կը պաշտպանէ եկեղեցին սխալ որոշումներէ, կը պաշտպանէ եկեղեցին սխալ մթնոլորտէ եւ կը քաջալերէ, որ հաւատացեալները ապահով, առողջ եւ վստահելի մթնոլորտի մը մէջ աճին հոգեւոր գետնի վրայ։ Եւ չորրորդ կէտը, որ կարեւոր է այս համար, այն է, որ երբ այս պարգեւը կը գործածուի եւ անձեր, որ ունին այս պարգեւը, կրնան discernment ունենալ եւ գիտնան հոգիներ, որ պահուած են անձերուն մէջը, որ ատոնք պղծուած հոգիներ են, որ անոնք հոգիներ են, որ սատանային կողմէն եկած հոգիներ են, եւ պարզապէս ատի վստահ ըլլալէն, թեսթ ընելէն վերջ, հաւատացեալները իշխանութիւն ունին վռնտելու, ազատուելու այդ հոգիներէն, որ կրնանք ապրիլ բժշկուած կեանք մը եւ մեր ծառայութիւնը, մեր ministry-ն կրնայ յաջող ըլլալ Աստուծոյ փառքին համար։ Եւ ասի անհրաժեշտ կէտ մըն է եւ շատ կարեւոր կէտ մըն է։ Ուրեմն, Կարին, կ'ուզես develop ընեմ միւս խորհուրդ մը, որ միտքիս մէջն է, ինչու համար Աստուած կ'ուզէ, որ ունենանք այս։ Այո։ Այո, բայց միեւնոյն ատեն պիտի խնդրէի, որ ձերին փորձառութիւններէն օրինակներ տաք, որ լսողները աւելի, ըսենք, շօշափեն, հասկնան ճիշդ ինչ ըսել կ'ուզէք։ Այո, ուրեմն, օրինակ մը բերեմ պարզապէս, ըսենք թէ, որ գիտնանք ինչ կայ discernment անձերուն ետեւը։ Ըսենք թէ, յիշեմ տարիներ առաջ եւ նոր պիցէի, դեռ հայ, քորին որ Պուրճ Համուտի հայերը պիտի հասկնան, չրախ էի աս գործին մէջ, ըսէ թէ դեռ apprenti էի, դեռ անփորձ։ Անփորձ, կը սորվէի կոր, սորվելու ընթացքին մէջն էի, եւ Տէրը ցոյց տուաւ, որ աշխարհ մը կայ, որ աստուածաբանական դպրոցի մէջ չի սորվեցայ, բայց անդրադարձայ, որ հովիւ ըլլալէս վերջ անդրադարձայ, որ իմ շուրջս լեցուն բաներ կ'ըլլայ, որ աննորմալ բաներ են, եւ ձեւով մը այն ատեն Աստուած շնորհքը ըրաւ, որ հովիւներու սկսայ հետ աշխատիլ, որ անոնք շատ փորձառու էին այս պարագային, այս բաներուն մէջը, եւ ձեւով մը անձ մը կայ, որ մեզի դիմեց ազատագրուելու համար, եւ մեզի կը պատմէր լեցուն պատմութիւններ, որ ինչպէս բռնուած է սատանայէն եւ պէտք է ազատագրուի եւ այլն, եւ ժամադրութիւն առինք, քանի որ ուրիշ քաղաքէ եկաւ մինչեւ Մարսէյ, եւ մի քանի հովիւներով, ուրեմն, սկսանք աղօթել իրեն համար, եւ ժամեր կ'աղօթենք որ, եւ ձեւով մը մէկ մըն էր, որ դուրսէն կերպարանքով նայիս նէ, գիտես, իդեալ, կատարեալ, perfect հաւատացեալի կերպարանք ունի։ Իրեն հագուածը, քոյր մըն էր, որ կարելի 50-55 տարեկանի մէջ ատանկ էր, բայց կատարեալ, perfect, իրեն խօսած ձեւը կատարեալ հաւատացեալի խօսած ձեւ էր։ Բայց իրեն ամուսինը, որ հոն էր, ներկայ էր, մեզի կ'ըսէր, որ կինս դեւերով լեցուած էր, քանի որ ինչ որ կը տեսնէք, որ ինք ատանկ չէ, ինք երբ ինք իրեն կը մոռնայ, ինք ատանկ չէ, բայց ինք կ'ըսէ. «No, ոչ, ես ասանկ եմ»։ Սուրբ Գիրքէն լեցուն համարներ կը դնէր, ուրեմն շատ, շատ դժուար պարագայ մըն է ասի, ինչու համար, քանի որ լման ձեւով կարեւոր էր հասկնալ ինչն է, որ սխալ կ'երթար։ Կրնամ ըսել, որ առաջին կէս ժամը եւ կ'աղօթէինք, մարմնաւոր կ'աղօթէինք, հոգեւոր ձեւով, բայց դեռ Տէրը discernment չէր տուած, եւ կը խորհէինք, որ ամուսինը խենթ է։ Աս կինը խենթանալիք հաւատացեալ է, ամուսինը ի՞նչ կ'ըսէ, որ տիկինը եղեր դեւ ունի կամ եւ այլն, եւ եւ այլն։ Բայց Տէրը մեզի առաջնորդեց, որ մէկէն մէկ մի քանի հարցումներ հարցնելէն վերջ եւ աղօթելու սկսելէն վերջ իշխանութեամբ այդ կինին մէջէն ձայները սկսան ելլել, եւ այդ ձայները որ կ'ելլէին, զգացինք, որ իրեն ձայները չէր, բայց իրեն մէջը իշխանութիւններ կար, որ իրեն մէջը կ'ապրէին։ Ուրեմն բնական ձեւով իրեն առաջարկեցինք, իրեն հետո խօսեցանք իրեն հետո, որ կրնանք հասկնալ ինք երբ ապաշխարեր է, ինչպէս ապաշխարեր։ Քիչ մը խօսելէն վերջը անդրադարձանք, որ այդ անձը բնաւ ապաշխարած չէր։ Ձեւով մը եկեղեցի սկսեր էր երթալ եւ եկեղեցի երթալով սիրեր էր եկեղեցին մթնոլորտը եւ եկեղեցին մթնոլորտը որդեգրեր էր, եւ մէկ բան կայ, որ սորվեր էր, այն է, որ եկեղեցին մէջ եթէ լաւ չէր նէ, ըսեր նէ անձերուն. «Օ, լաւ չեմ, լաւ չեմ զգար կոր», մէկէն մէկ անձերը իրեն հոգ կը սկսին կոր տանել։ Եւ ամէն եկեղեցին մէջ ատանկ է, մեր եկեղեցին ալ մէջ ատանկ է, ես ալ ատանկ եմ, եթէ մէկը հիւանդ է, մէկը լաւ չէ, եւ այլն, անոր է, որ հոգ կը սկսինք տանել, խնամք կը սկսինք տանել։ Ուրեմն այս պարագային մէջ ատ անձը հասկցաւ, որ որչափ ատեն որ ինք լաւ չըլլայ, եկեղեցին պիտի զբաղուի իրմով։ Եւ ձեւով մը տեղ մը եկաւ, որ իրեն հարցուցինք, քանի հովիւներ աղօթեր են քու վրադ, եւ սկսաւ շարել, ինչ մեծ հովիւներ կար, որ կը ճանչնային, ամէնն ալ տարիներու ընթացքին մէջը իրեն վրան աղօթեր են, որ ինք ազատագրուի, բայց բան մըն ալ չէր փոխուած։ Ուրեմն անդրադարձանք, որ իրեն մէջը, պիտի ըսէի, փոքրիկ դեւեր կան եւ իշխանաւոր, իշխան ունեցողներ դեւեր կան, եւ անդրադարձանք, որ իրեն մէջը իշխան ունեցող դեւ կար, եւ այդ դեւէն պէտք է ազատագրուէր։ Եւ ձեւով մը, երբ սկսանք դէ ուղղակի ադրես ընել, խօսիլ այդ իշխանին դեւին տակը, անդրադարձանք, որ խնդրեցինք, որ մեզի իրեն անունը տայ, եւ այդ դեւը մեզի տուաւ իրեն անունը, եւ իրեն անունը, պիտի զարմանաս, Կարին, իրեն անունը այդ դեւին ռելիժիոզիտէի անունն էր։ Կրօնականութիւն։ Դեւ մըն էր, որ իրեն լման ձեւով կրօնական կերպարանք կու տար իրեն, բայց fake իրականութիւնով։ Դուրսէն կերպարանք մըն էր, բայց տակը պարապ, fake կերպարանք։ Ուրեմն ամուսինը իրեն հետ ամուսնացեր է, խորհելով, որ հաւատացեալ է, տարիներ անցեր են, խորհելով, որ հաւատացեալ է, բայց կ'անդրադառնանք, որ իրեն կինը հաւատացեալ չէ, բայց իրեն կինը կապուած էր այդ fake դեւերով, եւ խնդրեցինք իրմէ. «Կ'ուզե՞ս ազատագրուիլ»։ Հիմա կինին կը խօսինք, որ կ'ուզե՞ս ազատագրուիլ։ Այո ըսածին պէս աղօթեցինք, եւ երբ աղօթեցինք, մեր աչքերովը տեսանք օձի կերպարանքով իրեն ձեռքէն այդ դեւը դուրս ելաւ, գնաց, եւ ինք ազատագրուեցաւ։ Եւ լման ազատագրուեցաւ, եւ մինչեւ այսօր անուղղակի ձեւով ատեն-ատեն կապի մէջ ենք։ Աս ինչ որ պատմեցի, 30 տարուայ պատմութիւն է, բայց անձը լման ձեւով փոխուած ատ օրուընէ զատ եւ Տէրոջ իրական ծառան է հիմա։ Բայց մինչեւ ձեր աղօթելը իրեն, ինքը կը զգար, որ իր մէջ սխալ բան մը կայ։ Կը զգար, այո։ Գիտակից էր։ Անոր համար էր, որ աղօթք կը խնդրէր ուրիշներէն, եւ երբեք չէր ըսեր, չէր արտայայտուեր, կամ չէր գիտեր։ Ինք գիտակից էր, բայց իրեն համար ազատագրութիւնը հետաքրքրական չէր, քանի որ ինք ուրիշներուն attention-ը կրնար կոր ունենալ։ Եւ ձեւով մը attention-ը, ուշադրութիւնը, որ ունէր ուրիշներուն իրեն վրան, կ'ընէր կոր, որ պէտք չունէր փոխուելու։ Ինք կը կերակրէր կոր իրեն անձը, ուրեմն ամէն attention-ով իրեն եկեղեցիները, հովիւներուն եւ այլն կեդրոնը դարձեր էր։ Ուրեմն մէկ կողմէն կ'ուզէր, որ անձերը իմանան, որ իրեն մէջը դեւ կայ, բայց նոյն ատեն իրականութեան մէջ ազատագրութիւն չէր ուզեր, ինչու համար, քանի որ attention կ'ըլլար, որ իրեն վրան, բայց ատ ալ religiosity-ի, կրօնական դեւին վարպետութիւնն է, որ իրեն մէջն էր, որ իրեն push կ'ընէր, որ ատանկ ըլլար։ Բայց երբ ազատագրուեցաւ, հիմա իրականին մէջ ելաւ։ Կրօնական դեւէն ազատուեցաւ եւ հիմա լման ձեւով գիտակից եղաւ ով է ինք, եւ Քրիստոս մեզի ազատագրութեան մէջ կը տանէ, եւ այս քոյրիկը ազատագրուեցաւ, քոյրիկ դարձաւ, իրական Տէրը ընդունեց, մեղքի թողութիւն ստացաւ, եւ մինչեւ այսօր իրեն եկեղեցին մէջ կը ծառայէ Աստուծոյ շնորհքին մէջ եւ Տէրոջը փառքին համար։ Ուրեմն հոն է, որ աս պարգեւը գործիք մըն է, որ Աստուծոյ ծառաներուն, հաւատացեալներուն թոյլ կու տայ, որ թաբլոյին ետեւը, ինչ որ մեր աչքերը կրնան տեսնել, ատոր ետեւը ճշմարտութիւնները, որ պահուած են, ատոնք manifest կ'ըլլան, անոնք կը բացայայտուին Աստուծոյ զաւակներուն, որ հետո կրնանք իրական անոնց խօսիլ եւ վռնտել եւ յաղթութիւն տանել եւ ազատագրել Աստուծոյ ժողովուրդը։ Այսինքն, ձեւով մը մէկը, որ աս պարգեւի մէջ աճած է, մեծցած է, որ հիմա պիտի հարցնեմ այդ հարցումը, ձեւով մը գաղտնի ոստիկան կ'ըլլայ, որ կ'ըսէք թաբլոյին ետեւը կը գիտնանք, որ ինչ կայ։ Այո, շատ լաւ պատկեր մըն է, որ Կարին կ'առնես կոր, այո, շատ լաւ պատկեր մըն է, քանի որ սատանան գաղտնիքի մէջ, խաւարին մէջն է, որ կ'աշխատի, ուրեմն կ'ուզէ անձերը պահել խաւարի աչքերուն տակը։ Ուրեմն եւ ձեւով մը իրեն գործն է, իրեն յաջողութիւնն է, մարդիկ կրնայ ձախողութեան մէջ պահել, իրենց խաւարի մէջ պահելով։ Ուրեմն երբ այս Տէրոջը լոյսին տակ երբ կու գան, մէկէն մէկ խաւարը կը քանդուի եւ բացայայտ կը դառնայ, ինչ որ խաւարին տակ պահուած էր, եւ այն ատեն ազատագրութիւնը կու գայ։ Գիտէք, պատուելի, որքան այսպիսի անձեր կան այսօր եկեղեցիներուն մէջ, ամէն եկեղեցիներուն մէջ, եւ ձեւով մը իրենք մասկեր հագած են, եւ ասենք թէ ուղղակիօրէն կամ անուղղակիօրէն, ան որ discernment ունի կը տեսնայ, ան որ չունի, չնշմարեր, որ կը թունաւորեն եկեղեցիին ժողովուրդը։ Այո, այո, անշուշտ։ Եւ այսպիսի անձեր կան, թերեւս, սիրելիս, հիմա դուն մտիկ կ'ընես եւ կը զգաս, որ աս նիւթը քեզի բան մը կ'ըսէ։ Եւ կը նշմարես, որ դուն ալ այդպէս ես։ Խնդրէ Տէրոջմէ, որ քեզի ազատագրէ, որպէսզի դուն կարենաս վայելել քու օրհնութիւնը Տէրոջը հետ յարաբերութեան մէջ, քան թէ կեղծիք ըլլաս, քան թէ սուտ ըլլաս, քան թէ քուկին վերաբերմունքդ մարդոց վրայ ազդէ, եւ անոնք, որոնք կ'ուզեն աճիլ, մեծնալ, քեզ կը նային եւ ինքզինքնին տկար կը տեսնան։ Անոր համար Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ եւ կը խնդրեմ, անշուշտ պատուելին ալ փակումի մէջ պիտի աղօթէ, որ դուն խնդրես Տէրոջմէն, որ լման, լման ազատագրումդ ունենաս։ Պատուելի, օրինակի համար, Աստուծոյ խօսքի մէջ կ'ըսէ, որ ամուր կերակուրը չափահասներուն համար է, որոնց զգայարանքները սովորութեամբ վարժուած են զանազանել բարին ու չարը։ Հիմա իմ հարցումս, որ ատիկա է, ինչպէս անձ մը ատ պարգեւը կրնայ ունենալ եւ ինչպէս կրնայ ունենալ ամենէն առաջ։ Ուրեմն, կապ ունի հոգեւոր կեանքի աճումի տարիներու, թէ ոչ պարգեւ մըն է, որ Տէրը կու տայ, որուն որ կ'ուզէ կու տայ արագ ձեւով։ Արագ բան մը չի կայ անշուշտ, բայց նպատակի համար։ Ուրեմն Տէրը կու տայ իրեն զաւակներուն։ Պարգեւ մըն է, որ պարգեւ մըն է, քանի որ պարգեւ մըն է, ըսել է թէ gift մըն է, որ Տէրը տուած է։ Բան մըն է, որ Տէրը տուած է, եւ Տէրն է, որ կու տայ, որուն որ կ'ուզէ եւ ինչպէս որ կ'ուզէ։ Եւ ձեւով մը, ներողութիւն, Ուրեմն live ենք, չեմ գիտեր եթէ պիտի կտրուի աս բաժինը, բայց բնական, բնական, բնական։ Հիմա փոլենի ժամանակներն ենք, ծառերը եւ այլն, եւ ալերժին շատ բարձր կը գտնուի գոնէ Կանադայի մէջ։ Ուրեմն, այո, ուրեմն, Աստուած մեզի ըսուած է նորէն Կորինթացիս գիրքին մէջը, որ Աստուած իրեն պարգեւները կու տայ, որուն որ կ'ուզէ եւ ինչպէս որ կ'ուզէ։ Ուրեմն Աստուած ազատ է եւ իրեն ազատութեան մէջը ինք իրեն օրէնքներուն կը հնազանդի եւ ոչ թէ մեր կարծիքներուն կամ մեր արժէքներուն։ Ուրեմն Աստուած կու տայ ինչպէս որ կ'ուզէ։ Կան շատ հասուն հաւատացեալներ, որ Տէրը իրենց չի տար, ան կողմէն հաւատացեալներ կան, որ դեռ նոր ապաշխարած են, որ ձեւով մը կը մտածենք մեր եկեղեցիներուն մէջ կարելի իրենց պզտիկ ծառայութիւն ալ չենք տար, բայց Տէրը իրենց պարգեւներ կու տայ, որ անոնք, քանի որ կ'ուզէ անոնց գործածել իրեն փառքին համար։ Աստուած ազատ է եւ կ'ուզէ ինչպէս կ'ուզէ, կու տայ ինչպէս որ կ'ուզէ, բայց երբ Տէրը կու տայ պարգեւ մը, այդ պարգեւը կրնանք զարգացնել, կրնանք աճեցնել մեր մէջը։ Ոչ թէ ինչն է որ պիտի աճի, պարգեւը չէ, բայց մենք պիտի համապատասխանենք, մեր անձը պիտի պատրաստուինք, պիտի դասաւորենք, որ նոյն պարգեւը, պարգեւին հետը կրնանք աւելի լաւ ըլլալ եւ կրնանք յաղթական ըլլալ։ Պարզ օրինակ մը առնեմ։ Անշուշտ տղամարդ եմ, ուրեմն օրինակներս պիտի ըլլան օթոները եւ այլն եւ այլն, բայց ըսենք թէ կրնանք ուրիշ կիներու վերաբերեալ, աւելի քոյրեր չեն, եղբայրներ մեզի կը հետեւին, Կարին քոյրեր։ Քոյրեր, քոյրեր։ Okay, ուրեմն օրինակ մը առնեմ, որ քոյրերու կը համապատասխանեն։ Ուրեմն հաշուէ որ երկու քոյր, երկուքն ալ լաւ ճաշ կ'եփեն, երկուքներուն նոյն խանոցը եթէ տանք, ճիշդ նոյն խանոցը, նոյն ապրանքներով եւ նոյն մթերքներով, նոյն բաներով, եւ երկուքին ըսենք համով ճաշ մը պատրաստեցէք։ Կրնայ ըլլալ որ երկուքէն մէկը աւելի զօրաւոր է եւ ճաշը որ պիտի ընէ, խենթանալիք պիտի դառնայ, միւսը ինչ որ պիտի ընէ, պարզ համով կարելի պիտի ըլլայ։ Իրականութեան մէջ պարգեւը խանոցն է, որ Տէրը կու տայ կոր։ Ապրանքներն են, որ Տէրը կու տայ կոր։ Հիմա մենք պիտի շարունակենք մարզել մեր անձերը, որ լաւ կրնանք ընթանալ, լաւ կրնանք գործածել ինչ որ Տէրը մեզի տուած է։ Ուրեմն անձեր կան, որ պարգեւներ ունին, բայց իրենց պարգեւները չեն գիտեր գործածել, անոր համար կը քանդեն իրենց ծառայութիւնը պարգեւներով, որ կրնան ստանալ։ Միւս կողմէն անձերը, որ կրնան կարելի աւելի փոքր պարգեւներ ունին, բայց իրենց անձերը այնքան կը զսպեն, այնքան կը պատրաստեն, որ իսկապէս կրնան Աստուծոյ ընտիր զաւակները ըլլան, անոնք պարգեւները պիտի կրնան շատ աւելի գործածել, շատ աւելի ընդլայնել Աստուծոյ փառքին համար իրենց կեանքին մէջը։ Ուրեմն, ձեւով մը, ինչպէ՞ս պիտի պատրաստենք մեր անձերը, որ կրնանք ալ աւելի աճիլ։ Մենք պիտի անդրադառնանք, որ Աստուած երբ բան մը կու տայ, ինչ որ կ'ուզէ ըլլալ ատի, մեծ կամ պզտիկ, եթէ Աստուած տուեր է նէ, ատի շատ մեծ արժէք ունի։ Ուրեմն ի՞նչ կը նշանակէ։ Կը նշանակէ, որ պէտք է գոհունակ սիրտ ունենանք Աստուծոյ տուած պարգեւներէն եւ չանտեսենք որեւէ մէկ շնորհք, որ Տէրը մեզի կու տայ։ Եւ իմաստուն պէտք է ըլլանք մեր աղօթքին մէջ, վարուելով ինչպէս պէտք է վարուինք Աստուծոյ պարգեւներուն հետը։ Յակոբոս առաջին գլուխը 5-րդ համարը մեզի կ'ըսէ, եթէ մէկը իմաստութիւնէ կը պակսի, թող խնդրէ Տէրոջմէն, որ Տէրը կու տայ առատապէս։ Ուրեմն, այս համարին համեմատ կը հասկնանք, որ նոյնիսկ իմաստութիւնը պարգեւ մըն է, նոյնիսկ խելացի ըլլալը պարգեւ մըն է, եւ հոս կ'ըսէ, եթէ մէկը կը պակսի, թող խնդրէ, եւ Տէրը պիտի տայ։ Ըսել է թէ կանչուած ենք իբրեւ հաւատացեալներ խնդրել Տէրոջմէն discernment-ի պարգեւը, խնդրել ուրիշ պարգեւներ, խնդրել իմաստութիւն, որ լաւ կրնանք վարուիլ պարգեւին հետը, որ Տէրը մեզի տուաւ, որ կրնանք լաւ ձեւով ծառայել Աստուծոյ փառքին համար։ Երկրորդ, կանչուած ենք իսկապէս լսել Սուրբ Հոգիին ձայնը եւ հնազանդիլ Սուրբ Հոգիին ձայնին։ Եւ որչափ կարեւոր իրականութիւն մըն է, ետ գալով այս առտուայ օրինակին, ես կատակով շատ ատեն կ'ըսեմ, գործի ետեւէն չեմ վազեր, գործը իմ ետեւէս կը վազէ։ Թելեֆոնս չի կենար, ռանդեվուներս չի կենար, ըլլայ եկեղեցի ժողովուրդին հետ, ըլլայ եկեղեցի դուրսի ժողովուրդին հետ, ըլլայ եկեղեցիներու հետ եւ եկեղեցիներու հարցերով համայն աշխարհի մէջ, Եվրոպայի մէջ, Հայաստանի մէջ, Միացեալ Նահանգներու մէջ, ըլլայ Մոնթրեալի մէջ։ Ուրեմն, ամենաքիչ 15-16 ժամ օրական կ'աշխատիմ, գործի ետեւէ չեմ վազեր։ եւ ձեւով մը չեմ փնտռեր աւելի անձեր, որոնց կրնամ օգնել։ Բաւական ունիմ արդէն իմ շուրջս, բայց երբ այս առտու տեսայ այդ երիտասարդը, ինչպէս որ ըսի, եւ որ Տէրը բան մը բեռնաւորեց իմ սրտիս վրան իրեն հանդէպ, ուրեմն աս անձը ազատագրութիւն պէտք է ունենայ։ Ուրեմն ես, որ ես աճիմ, որ Տէրը ալ աւելի ինծի յանձնէ, պէտք է հնազանդէի Տէրոջը ձայնին։ Եւ ձեւով մը պէտք է երթայի եւ պէտք է խօսէի ատ անձին եւ իրեն ըսէի. «Կրնամ քեզի օգտակար ըլլալ, կրնամ քեզի ազատագրել, կրնամ քեզի օգնել, որ քու ընթացքիդ մէջը աւելի մեծնաս, աւելի աճիս»։ Ուրեմն կը նշանակէ, որ մենք պիտի մեծնանք պարգեւին մէջը, որչափ որ պիտի հնազանդինք։ Եթէ մէկը ունի discernment-ի պարգեւը եւ Տէրը իրեն բան մը կը յայտնէ, պէտք է ըսէ, պէտք է ընէ ինչ որ Տէրը յայտնեց իրեն։ Եթէ չըսէ, չի յայտնէ, մէկ, երկու, երեք, 10 անգամ, յետոյ Տէրը ինչո՞ւ իրեն պիտի յայտնէ, եթէ ինք պիտի չի գործածէ։ Ուրեմն պէտք է գիտնանք, որ ամէն պարգեւ որ Տէրը կու տայ, Տէրը կու տայ իրեն եկեղեցիին շինութեան համար։ Որեւէ մէկ պարգեւ չի տար, որ մենք մեր ministry-ն զարգացնենք կամ հպարտանանք, ըսենք, որ աս, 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 աս պարգեւը ունի, կամ մեր CV-ն կրնանք լեցնել եւ երկնցնել։ Ոչ, Տէրը ինչ որ կու տայ, կու տայ իրեն եկեղեցին շինութեան համար, որ իրեն եկեղեցին աճի, մեծնայ եւ իրեն փառքը աւելի շատնայ։ Ուրեմն, երբ Տէրը կու տայ, պէտք կանչուած ենք հնազանդիլ Սուրբ Հոգիին ձայնին եւ յառաջ երթանք եւ կրնանք, այն ատեն ալ աւելի Տէրը մեզի պիտի լեցնէ։ Յովհաննու 16:13 մեզի կ'ըսէ. «Տէրը ձեզի մխիթարիչը պիտի ղրկէ, եւ երբ մխիթարիչը պիտի գայ, Սուրբ Հոգին, ձեզի պիտի ուղղէ ամէն ճշմարտութեան մէջը, ամէն ճշմարտութեան մէջն է, որ ձեզի պիտի առաջնորդէ»։ Ուրեմն, բայց ինչպէ՞ս պիտի առաջնորդէ, երբ պիտի լսենք եւ պիտի հնազանդինք, այն ատեն այդ ճամբային մէջը պիտի կրնանք գտնուիլ։ Եթէ տեղ մը պիտի երթամ եւ ճամբան չեմ գիտեր, եւ քովս եղբայր մը նստեր է եւ կ'ըսէ. «Ես ճամբան գիտեմ, քեզի կ'առաջնորդեմ»։ Կը քալենք եւ ինծի կ'ըսէ. «Աջ դարձիր, յետոյ ձախ դարձիր, յետոյ շիտակ քալէ», յետոյ տեղ մը կու գայ, ինծի կ'ըսէ. «Աջ դարձիր»։ Ես իրեն կ'ըսեմ. «Ոչ, սիրտ չունիմ աջ դառնալ, ձախ կ'ուզեմ որ դառնալ»։ Ուրեմն կրնամ ձախ դառնալ, պիտի չի կռուի հետս ատ անձը, բայց ի վերջոյ ուր որ կ'ուզէինք հասնիլ, չենք հասնիր։ Քանի կ'ուզեմ, եթէ կ'ուզեմ հասնիլ, ատ անձը որ գիտէ, ինծի ուղղութիւն կու տայ, որ իրեն պէտք է մտիկ ընեմ։ Նոյնն է Սուրբ Հոգիին հետը։ Եւ շատ կարեւոր բան մը կայ, անոր կանչուած ենք գիտնալ, ճանչնալ Աստուծոյ խօսքը։ Անհրաժեշտ է որ կրնանք meditation-ի մէջ ըլլալ, ուտել Աստուծոյ խօսքը, գիտնալ Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ խօսքը դառնալ մեր ամէնօրեայ ուտելիքը եւ զարգանանք, գիտնանք Աստուծոյ գիտութեան մէջ եւ զանազանութեան մէջ։ Եբրայեցիս 5-րդ գլուխը, 14-րդ համարը մեզի կ'ըսէ, լաւ ճաշը, հզօր ճաշը հասուն մարդոց համար է, որ եղած է, որ անոնք պիտի կրնան discernment-ը կրնան կատարել լաւին եւ չարին մէջը։ Ըսել թէ discernment-ը Տէրը կու տայ որ հասուն մարդոց, հասուն եղբայր քոյրիկներուն, որ անոնք կ'ուտեն կոր Աստուծոյ ճշգրիտ խօսքը, կը կերակրուին կոր Աստուծոյ ճշգրիտ խօսքով, անոնք են հասուն անձերը, որ Տէրը իրենց պիտի տայ պարգեւներ, որ անոնք պիտի աշխատին եւ յառաջ պիտի երթան։ Եւ ինչպէս պիտի աճինք, չորրորդ կէտը, որ այս շարքին մէջ ունիմ, այն է, որ մենք պիտի աճինք, երբ պիտի գործածենք գործնական ձեւով ինչ որ Տէրը մեզի կու տայ։ Տէրը կու տայ, բայց կրնամ ըսել. «Օ, Տէրը ունիմ», բայց չենք գործածեր, չենք գործադրել մեր կեանքին մէջ։ Եւ այն ատեն ատի օդին մէջ կը մնայ, անի տեղ մը չի հասնիր։ Բայց երբ մենք գործնականի կը դարձնենք ինչ որ Տէրը մեզի տուած է, այն ատեն պիտի սկսի զարգանալ այդ պարգեւը։ Ուրեմն ձեւով շատ ատեն բան մը ունինք, մենք խորհինք որ պէտք է մեզի պահենք որ հարստանայ, ոչ, Աստուծոյ օրէնքը տարբեր է, նոյնիսկ նիւթականի մէջ, որչափ ան որ կու տայ, իրեն ինք աւելի պիտի ստանայ։ Պարգեւ մը ունիս, եթէ ատի բաժնես, գործածես, տաս, ծառայութիւն մը դառնայ ուրիշներուն համար, Տէրը ալ աւելի մեզի պիտի տայ։ Եւ վերջին կէտը այս հարցումին պատասխանելու համար, Կարին, այն է որ ձեւով մը պիտի աճինք, պիտի մեծնանք այս պարգեւին մէջը, որչափ որ ալ աւելի պիտի կրնանք յարատեւել եղբայր քոյրիկներու յարաբերութեան մէջը։ Ձեւով մը Սուրբ, մենք մեզմէ որեւէ մէկերնիս կոմանդոներ չենք, որ մինակնիս կ'աշխատինք։ Կ'աշխատինք Քրիստոսի մարմինին մէջը եւ մենք կապուած ենք իրարու հետ սիրոյ շղթայի մը մէջ, որ Յիսուսի խաչին միջոցով փրկուած ենք, միացած ենք, նոյն, պիցէի նոյն արիւնով փրկուած ենք եւ նոյն մկրտութեան մէջ մկրտուած ենք։ Ուրեմն կ'ըլլայ, որ ասի մեր մէջը մեծ զօրութիւն մը կը ստեղծէ, մեր մէջը կը թափէ, մեր մէջը կը շինէ, որ կրնանք զարգանալ եւ յառաջ երթալ Տէրոջը շնորհքին եւ Տէրոջը գործերուն մէջը։ Եւ այդ ձեւով որ կը սորվինք ալ աւելի discernment ունենալ, դատել հոգիները, որ անձերուն մէջ կայ, եւ կրնանք հաստատել ալ աւելի այդ պարգեւը, որ մենք ունինք մեր մէջը։ Այսինքն, նախ ինչ որ պզտիկ մը, ինչ որ Տէրը մեզի տուած է, ատիկա կը հնազանդինք, հնազանդելով է, որ կը գիտնանք, որ մեր ունեցածը Տէրոջմէն է, Տէրոջ discernment-ն է, զանազանութիւննիս շիտակ է կամ ոչ, ատ ըսել կ'ուզէք։ Եւ երկրորդը, երբ որ կ'ըսէք քոյրերով, եղբայրներով, խումբերու մէջ, օրինակի համար աղօթք մը կ'ընենք եւ կը զգանք, ըսենք, կը զանազանենք բան մը եւ կը զգանք բան մը եղբօր մը կամ քրոջը կեանքի մէջ, ըսենք, ինչ որ կը զգայ ինքը, եւ եթէ նոյն անձերը նոյն զգացումը ունենան, ըսենք, հոգեւոր առումով, ուրեմն հոնտեղ confirmation կ'առնենք, կը հաստատենք, որ մեր զգացածը այդ անձին նկատմամբ շիտակ է։ Այո։ Բայց շատ անգամներ, շատ անգամներ, ամէն անգամ, ըսենք, խումբի մէջ չենք կրնար ըլլալ։ Հիմա այսօր դուք ճամբան քալեցիք եւ այդ երիտասարդը, այո, ելաւ յոգնած, բեռնաւորուած երիտասարդ մը, բայց կարող է, որ անձ մը ըլլար, որ իրականութիւնը չըսէր, կամ ուրիշ ընկեր մը գալով չըսէր, որ չվկայէր, որ, օրինակ, աս հովիւին հետ պէտք է խօսիս։ Եւ այդ անձին կ'ուզես ըսել, որ քու վարմունքդ շիտակ չէ, քու վարմունքդ, ինչպէ՞ս կը մօտենաս, որ քեզի հաւատայ։ Կրնայ։ Իրականութեան մէջ, երբ Տէրը կը գործածէ կոր, իրականութեան մէջ երկու բան կայ միշտ, որ Տէրը կու տայ։ Տէրը, երբ բան մը կը յայտնէ նէ, Տէրը կը յայտնէ ճշմարտութիւն մը, որ այդ ճշմարտութիւնը գաղտնի ճշմարտութիւն մըն է, որ, ըսենք թէ, բնական ձեւով մէկը չի կրնար գիտնալ։ Եւ երբ Տէրը ատի կը յայտնէ եւ անձին ըսենք նէ, որ կեանքիդ մէջ ասանկ բան մը կայ, անձը մէկէն մէկ կ'անդրադառնայ, որ Տէրն է, որ կ'աշխատի կոր։ Եւ իմ ծառայութիւնիս մէջ մէկ անգամ չէ եղած, որ անձերը ինծի ոչ ըսեն, ըսածը Տէրոջմէն չէ, ինչու համար, քանի որ միշտ նախ եւ առաջ, ուրեմն, կու գայ այդ էտապը, որ նախ եւ առաջ բան մը Տէրը կը յայտնէ, որ բնականին մէջ չէի կրնար գիտնալ։ Ըսենք թէ, մնալով երիտասարդին, որ այս առտու հետը զրոյց ունեցայ, տեսնելով դուրսէն, արտաքինով, շատ շնորհքով, շատ լաւ մէկ մըն էր եւ շատ ալուս ժպիտ մըն ալ կար իրեն երեսին վրան։ Իրեն արտաքինով նայելով, իրեն ժպիտին, երեսին նայելով, չես կրնար իմանալ, որ այդ անձը addiction-ներ ունի կամ այդ անձը որեւէ մէկ problem ունի իրեն կեանքին մէջը։ Ուրեմն, ձեւով մը, երբ արտաքինը բան մը չի ցցներ, բայց Տէրը կը յայտնէ կոր, որ բան մը կայ, եւ անձը կը յայտնեմ կոր այդ անձին։ Հիմա ճիշդ Տէրը ինծի յայտնեց ինչ է problem-ը, չուզեցի հիմա ըսել, բայց եւ երբ անձին ըսի, ուրեմն անձը բնական ձեւով շոքի տակ գտնուեցաւ, որ աս մարդը ինծի չի ճանչնար, ինչպէս կ'ըլլայ կոր, որ գիտէ կոր աս հարցը։ Ուրեմն ատկէ վերջ շատ դիւրին է, որ անձը վստահի եւ ընդունի, որ աղօթենք իրեն համար եւ ընդունի ազատագրութիւնը։ Որքան կարեւոր, այսինքն, պարգեւ մըն է ասիկա, եւ կը խորհիմ, ես կը հաւատամ անձնապէս, որ discernment-ը կարծեմ basic-ն է, բուն հիմն է պարգեւներուն, որտեղ զանազանելով է, որ, ի՞նչ կը խորհիք, պատուելի։ Չեմ գիտեր, չեմ գիտեր, իրականութեան չեմ մտածած, եթէ հիմքն է կամ ոչ, բայց յստակ ձեւով մը այսօրուայ աշխարհի մէջ, որ կը գտնուինք, լիդերներուն համար անհրաժեշտ իրականութիւն մըն է, քանի որ ձեւով մը տարիներ եղեր է, որ ձեւով մը չարը բարիէն դիւրին էր զանազանել, բայց հիմա չարը բարիէն դիւրին չէ զանազանել։ Խօսիմ որ բնական ձեւով։ Ես բնական ձեւով գիտէինք, որ աս մէկը որ աս բաները կ'ընէ, չար է։ Գիտես, օրինակներ միտքս կու գայ, բայց չեմ ուզեր ամէն օրինակները բերել, բայց ենք թէ ժամանակին կրնանք ըսել, որ մէկը որ կ'երթայ, յստակ օրինակ, մէկը որ քազինօ կ'երթայ, գիտես, յստակ է, քազինօ կ'երթայ որ, ուրեմն աղտոտ տեղ մը կ'երթայ որ, որ վնաս կը բերէ որ իրեն, ուրեմն մենք գիտենք որ ատանկ ցկապանք մը ունի, ատանկ դժուարութիւն մը ունի, բայց այսօր լեցուն անձեր քազինօ կը խաղան իրենց թելեֆոններուն վրան։ Ուրեմն մէկը չի տեսներ իրենց որ քազինօ կ'երթան որ, բայց իրենք իրենց տուները կը քանդեն, իրենց կեանքերը կը քանդեն, թէ ուրեմն ինչպէս պիտի զանազանես աս երկուքը մէկը մէկը միւսէն։ Բնաւ դիւրին չէ։ Եւ հոն է որ Տէրոջը ներկայութիւնը եւ Տէրոջը օգնութիւնը Աստուծոյ ծառաներուն քովը կ'ըլլայ որ անձերը որ կրնան իրենք հանգիստ զգալ, գիտնալով որ Տէրն է որ իրենց կ'ուզէ որ ազատագրել եւ ոչ թէ մարդոց իշխանութիւններով, մարդիկ հանգիստ կը զգան եւ կը բացուին Տէրոջը ձայնին, այո։ Այո, ուրեմն կրնամ հետեւեալ ձեւով ալ հարցնել ձեզի, հիմա դուք, այսինքն, տարիներու դուք սոլիդ կերակուրն է որ կու տաք, իսկ անձեր որ փորձեմ։ Ատիկա ամէնքս միշտ կը փորձենք, բայց փառք Աստուծոյ ձեզի համար։ Հիմա անձ մը որ լսեց եւ կ'ուզէ, ըսենք, աճիլ աս պարգեւին համար, եւ կ'ուզէ հնազանդիլ, կ'ուզէ փորձել, որ ինչ որ կը զգայ, իր զգացումներն են, թէ ոչ Սուրբ Հոգին է որ ատիկա կ'ըսէ։ Եւ պէտք կը քաջալերէք անձին, որ փորձէ նոյնիսկ որ սխալի, չէ՞։ Ուրեմն, նախ եւ առաջ պէտք է անձը աղօթէ, որ Տէրը իրեն պարգեւը տայ։ Այո։ Ուրեմն, պէտք է աղօթէ, որ Տէրը իրեն պարգեւը տայ։ Եւ ամէն մէկ անհատ, որ Տէրը երբ տայ նէ պարգեւը իրեն, իրեն ներսիդին մէջ կը զգայ, որ Տէրը իրեն բան մը տուաւ։ Եւ ասի տարբեր ձեւերով է որ կրնայ պատահիլ, կրնայ ըլլալ, որ մէկը իրեն համար կ'աղօթէ, impartation-ի աղօթք մը կրնայ ըլլալ, կամ տարբեր ձեւերով կրնայ ըլլալ, բայց Տէրը կը զգայ, որ Տէրը իրեն բան մը տուաւ, շնորհք մը տուաւ Տէրը իրեն։ Հիմա երկրորդ մասը որ կու գայ, բնական ձեւով, եթէ ատանցը քաջութիւնը պէտք է ունենայ փորձելու, եւ լաւագոյն տեղը որ պիտի ըլլայ, կարելի փոքր խումբի մը մէջ, հաւատացեալներու մէջ, եւ աղօթքի պահերու մէջ, երբ անձը պարզապէս աղօթքի մէջ կ'աղօթէ, որ Տէրը իրեն խօսի, բան մը յայտնէ, եւ ձեւով մը միւսերուն ըսէ, գիտէք, պարգեւ մը ստացեր եմ, եւ կ'ուզեմ հաճիք, կ'ուզեմ աճիլ, կ'ուզեմ մեծնալ ասոր մէջը, եւ կ'ուզեմ պարզապէս ձեր օգնութիւնը, աս բանը կը զգամ որ արդեօք մէկը կա՞յ որ աս բանը իրեն համար է, այս խօսքը որ կը ստանամ որ իրեն համար է, եւ այլն, եւ այլն։ Եւ հոն մէկէն մէկ պիտի confirm ըլլայ որ, օ, Տէրոջմէն բան մը կայ, չէ նէ իրմէ է։ Ուրեմն, եւ քանի որ հաւատացեալներու մէջ է որ պիտի սկսի, սխալ ալ ընէ նէ, մեծ սխալներ պիտի չի ըլլայ, մէկը իրեն պիտի չի դատէ։ Ընդհանրապէս հաւատացեալները դատող ժողովուրդ չենք, իրարու սիրող եւ իրարու կռնակ կեցող ժողովուրդ մըն ենք։ Կան որ դատող են եւ այլն, բայց անոնք ձեւով մը հասուն հաւատացեալներ չեն, բայց ընդհանրապէս հասուն հաւատացեալներու ընթացքի մէջ իրար չենք դատեր, իրարու կռնակ կը կենանք, որ ամէննիս աճինք, ամէննիս մեծնանք, ամէննիս ալ մարզուինք եւ կրնանք յաղթական ըլլալ Աստուծոյ դաշտին մէջ։ Այո, ուրեմն երբ մէկը պէտք է աղօթէ եւ յետոյ աղօթելէն վերջը, խնդրելէն վերջ, զգայ որ ստացեր է, հասուն եղբայրներու քով, անձերու հետ պէտք է սկսի exercise ընել։ Ասենք թէ ես գրեթէ կրնամ ըսել 6-7 ամիս հովիւ ըլլալէս վերջն է որ սկսայ հասկնալ այս իրականութիւնները, աղօթեցի, որ Տէրը ինծի տայ, ուրիշներ իմ վրաս աղօթեցին, եւ յետոյ սկսայ աշխատիլ անձերու հետ, որ իրենք արդէն այս ծառայութեան մէջն էին, եւ կամաց-կամաց տեղ մը եկաւ, որ մինչեւ օր մը եկաւ, որ մէկու մը համար պէտք է պատերազմ ընէի ազատագրելու համար, եւ թելեֆոն ըրի եղբայրներուս, կրնաք գալ, լուրջ բան մը կայ, եւ մէկը ըսաւ՝ չեմ կրնար գալ, երկրորդ ըսաւ՝ ես ալ չեմ կրնար գալ, բայց երկրորդ ըսաւ՝ Ջորջ, ժամանակն է հիմա որ ալ հասուննաս։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզես, ըսաւ, գնա մինակդ ըրէ, միշտ քու հետդ պիտի չըլլանք։ Գնա մինակդ ըրէ, ըսաւ, մինակդ չես արդէն, Յիսուս քու հետդ է։ Եւ գացի մինակս Յիսուսի հետ, եւ շատ մեծ յաղթութիւն եղաւ, եւ այն ատեն վրաս մեծցաւ, մեծցայ, աճեցայ Տէրոջը վրայ վստահութեան մէջ, Տէր, դուն հաւատարիմ ես։ Եթէ Ես հաւատարիմ ըլլամ քու ծառայութեան մէջ, դուն հաւատարիմ ես, որ ինծի գործածես եւ իմ միջոցովս մեծ գործեր կատարես քու շուրջդ։ Ամէն, ամէն։ Պիտի հարցնեմ հարցումը, որ շատ հասարակական նիւթ մըն է, որ մարդիկ ատեններ կ'ըսեն, ներս եկաւ աս մարդը, կամ տունս եկաւ աս մարդը, կամ աս անձը, այսինքն, վրաս այնքան ճնշում եկաւ, այնքան ճնշում եկաւ, նոյն օրինակը չեմ տար եկեղեցիին։ Այսինքն, տեղ մը կ'ըլլան եւ կը զգան, որ ծանրութիւն մը եկաւ այդ անձին ներկայութեան։ Ասի discernment է, թէ ոչ, ի՞նչ է, դատողութիւն է, ի՞նչ, մարդկային, ինչպէ՞ս կրնաք բացատրել։ Երկուքն ալ կրնան ըլլալ։ Որտեւ ասանց, որ օրինակ կու տամ, ներողութիւն, ըսենք, գաղափար չունի discernment-ի պարգեւէն, գիտութիւն չունի, բայց միշտ ասանկ կը լսենք։ Ուրեմն, ինչպէ՞ս կրնաք բացատրել։ Կը խորհիմ, որ ինչպէս ի սկիզբը ըսի, կեղծը կայ եւ շիտակը կայ։ Ուրեմն անոր համար է, որ ըսել չէ, որ ամէն մէկը որ տեղ մը կ'երթայ, ես օրինակ ըսեմ, առնեմ, մէկը որ racist է, գիտես, հայ մը, հայ մը ըսեմ, քանի որ հայերուն մէջ չի կայ racist, ուրեմն օրինակ, հայ մը, եթէ պատահի, որ հայ մը racist ըլլայ, հաշուենք, որ ասանսորի մը մէջ մտաւ եւ ասանսորին մէջ միայն սեւամորթներ կան։ Ուրեմն այն ատեն կրնայ ըլլալ, որ իրեն ճնշում մը կայ այն ատեն։ Բայց այդ ճնշումը իրականութեան մէջ իրեն մեղքին պատճառաւ է, որ ճնշում կը ստանայ կոր, եւ ոչ թէ անձերուն հանդէպ, որ հոն են։ Ուրեմն կարգ մը ճնշումներ, որ անձերը կը ստանան, պարզապէս իրենց Տէրն է, որ իրենց կը խօսի, որ կարելի, որ իրենք սրբեն իրենց կեանքերը։ Ուրեմն Տէրը կը գործածէ ամէն մեր զգացումները իրեն գործը յառաջ տանելու համար, ըլլայ մեզի խօսելու համար, ըլլայ մեր միջոցով ուրիշներուն խօսելու համար։ Եղեր է, որ ես կ'աղօթեմ, որ Տէրը ինծի պատգամ մը կը տայ, կիրակուայ համար, երեքշաբթուայ համար, կամ տեղ մը որ պիտի ծառայեմ, եւ մէկէն մէկ Տէրը կը սկսի խօսիլ, բայց մէկէն մէկ կ'անդրադառնամ, որ ոչ, ինչ որ Տէրը կու տայ կոր, պատգամիս համար չի տար կոր, Տէրը կու տայ կոր ինծի համար, իմ կեանքս պատրաստելու այդ օրուան համար, որ պատգամ պիտի բերեմ։ Ուրեմն շատ ատեն կը խորհիմ, որ պատգամները, որ պիտի գան, պատգամներ են, որ ես ուրիշներուն պիտի տամ, որ ուրիշները փոխուին, բայց մեծամասնութեան ատեն պատգամները, որ Տէրը ինծի կու տայ, Տէրը կու տայ ինծի համար, որ ես փոխուիմ, որ ես աճիմ, որ ես մեծնամ, եւ ձեւով մը նորէն այդ ճնշումները, որ կրնան ըլլալ, կրնան երկու կողմէն ըլլալ, կրնան մէկ թշնամիէն ըլլան, որ երկրորդ կրնան նորէն Տէրոջմէն ըլլան, բայց Տէրը կրնան ըլլալ ատի իմ բժշկութեան համար, կամ կրնայ ըլլալ ուրիշներուն ազատագրութեան համար։ Բայց նորէն հոն շատ sensitive կէտեր են ասի, որ ըսենք թէ general չենք կրնար խօսիլ այս կէտին վրան, կամ ամէն մէկ պարագայ տարբեր կրնայ ըլլալ։ Այո, ճիշդ է, կախեալ է անձէ անձ, բայց bottom line, եթէ սեպենք թէ անձնապէս կը խուսափիմ ժխտական խօսքեր խօսող անձերու շուրջը ըլլալ կամ հանդիպիլ, թերեւս ասիկա առիթ մը պիտի ըլլայ ինծի աւելի աղօթել այդ անձերուն համար, որ երբ որ իրենց հանդիպիմ, որովհետեւ ստիպուած եմ հանդիպիլ, աւելի կարենամ համբերող ըլլալ եւ աւելի կարենամ սէր ցցնել։ Ամէն, ամէն, Makes sense։ Այ, այ։ Ըսելիք ունէիք։ Չէ, չէ, ամէն։ Պիտի հարցնէի, որ գալով discernment-ին, մէկը կրնայ գիտնալ, իր մէջը, օրինակի համար, կը գտնայ տկարութիւններ, կը գտնայ պահուըտած սովորութիւններ, բաներ, որ ինքը չէր նշմարած եւ, օրինակի համար, discover կ'ընէ, կը գիտնայ։ Ատիկա ալ անձը կրնանք ըսել, որ discernment ունեցաւ իր անձին հանդէպ, թէ ոչ անձը ինքը ճանչցաւ ինքզինքը աւելի։ No, no, discernment, չեմ խորհիր, որ ամէն բան կրնանք discernment-ի աչքին տակը դնել։ Հիմա կրնանք դնել, բնական discernment կայ, բայց նոյն ատեն ըսենք, թէ երբ Սուրբ Հոգին ինծի կը խօսի եւ բան մը կը յայտնէ, այն ատեն կը լսեմ Սուրբ Հոգիին ձայնը։ Ուրեմն կը լսեմ Սուրբ Հոգիին ձայնը, բայց ըսել չէ, որ discernment է։ Միայն լսեցի, որ Սուրբ Հոգին ինծի խօսեցաւ եւ ատկէ վերջ զանազանեցի Սուրբ Հոգիին ուղղութիւնը իմ մէջս եւ փափաք ունեցայ փոխել իմ կեանքս կամ սրբագրել իմ կեանքս։ Բայց ըսենք թէ ընդհանրապէս պէտք է գիտնանք, որ discernment-ը գործիք մըն է, որ Տէրը կու տայ իրեն զաւակներուն, որ կրնան Աստուծոյ թագաւորութիւնը յառաջ տանել։ Ըլլայ եկեղեցիին մէջ, ըլլայ փոքր խումբի մէջ, ըլլայ մեծ ժողովուրդի առջեւ, ըլլայ one-on-one communication-ի մէջը։ Հիմա նոյն ատեն ան որ Տէրոջը ծառան է, ամէն Տէրոջը ծառաները, ամէն մէկերնիս ministry ունինք, ամէն մէկերնիս պէտք ունինք պատկեր մը դառնալ Յիսուս Քրիստոսի մեր աշխարհին մէջը։ Ուրեմն սիրոյ պատկեր մը ըլլալ, ծառայութեան պատկեր մը ըլլալ, ազատագրութեան պատկեր մը ըլլալ եւ գործիք մը ըլլալ։ Մեր ոտքերը Տէրոջը ոտքերն են, մեր ձեռքերը Տէրոջը ձեռքերն են, ինչեր կրնանք ընել այս աշխարհին մէջ։ Ուրեմն անոր համար է, որ պէտք ունինք զանազանել, գիտնալ յստակ ձեւով Տէրը ուր կ'ուզէ որ մեզի գործածել եւ հոն աշխատինք եւ հոն առաջ երթանք։ Բայց այն կողմէն Սուրբ Տէրը ի՞նչ կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Իմ գառնուկներս իմ ձայնս կը ճանչնան»։ Ուրեմն ձեւով մը, երբ Տէրը մեզի կը խօսի մեր կեանքին համար, կամ մեր կեանքին մէջ, իրականութեան մէջ, ուր որ հասեր ենք նէ, մեր կեանքին մէջ, ամէն մէկերնիս շատ հեռու ենք սրբութեան կամ Յիսուս Քրիստոսի հասակին հասած ըլլալ։ Կը բաւէ որ աղօթենք եւ ըսենք. «Տէր, յայտնէ իմ մէջս ինչ կայ որ պէտք է սրբագրուի»։ Մէկէն մէկ Տէրը կը յիշեցնէ քեզի մէկը որ կատարեալ չես սիրեր։ Ուրեմն մէկէն մէկ Տէրը բան մը մէջդ դրաւ եւ հիմա պէտք է սորվիս սիրել, չես ուզեր որ կարելի։ Եւ կարելի կը նեղուիս որ Տէր, ինչո՞ւ համար առանց հիմա ինծի յիշեցուցիր, ինչ հանգիստ էի, ինչ խաղաղ էի, կը խորհէի որ լաւ մէկ մըն է։ Մէկէն մէկ յիշեցի մէկը որ կ'ատեմ։ Ուրեմն մէկէն մէկ Տէրը challenge մը դրաւ առջեւը։ Տէրը մարտահրաւէր մը դրաւ առջեւս, լեռ մը դրաւ, որ պէտք է մագլցիմ ատ լեռին վրան եւ կամ յաղթահարեմ ատ լեռը։ Ուրեմն եւ ամէն անգամ որ պիտի յաղթահարեմ, պիտի հասունութեան մէջ մտնամ ալ աւելի։ Ամէն անգամ որ պիտի ներեմ, աւելի հասունութեան մէջ պիտի կրնամ երթալ։ Ամէն անգամ որ պիտի կրնամ սիրել անսիրուելիք պարագաները, անսիրուելիք ճշմարտութիւններուն մէջ, պիտի կրնամ ալ աւելի, ուրեմն, պիտի կրնամ ալ աւելի յառաջ երթալ, ուրեմն, եւ ալ աւելի յաղթական պիտի կրնանք ըլլալ ամէն բաներու մէջը։ Անոր համար անհրաժեշտ է որ կրնանք պարզ ձեւով առնել, ըսենք թէ relax ձեւով առնել, complicate չի դարձնել, քան որ աւելի քան թէ ինչ որ է, բայց մարզուինք պարզապէս sensitive դառնալ Տէրոջը ձայնին, որ կրնանք հասկնալ ինչ կ'ուզէ մեզմէ։ Օրինակ առնեմ, ամուսինդ Յովիկը այս իրիկուն տուն պիտի գայ եւ երկար տարիներ է որ ամուսնացած էք, ամուսինիդ լաւ կը ճանչնաս, իրեն աչքերուն մէջ տեսնելով գիտես եթէ օրը լաւ անցաւ կամ եթէ դժուար անցաւ։ Ուրեմն պէտք չունի խօսելու, որ դուն գիտնաս իրեն օրը ինչպէս անցաւ։ Նմանապէս ես տիկինիս հետը։ Ուրեմն Տէրոջը երբ լաւ կը ճանչնանք, այն ատեն մեր աղօթքին մէջ Տէրը պիտի զգանք անմիջապէս մեր հոգիին մէջը ինչ կայ որ մեր մէջը պէտք է սրբագրուի, պէտք է յառաջ երթայ, որ մենք կրնանք ալ աւելի Տէրոջը մօտ դառնալ եւ Տէրոջը մօտ ըլլալ։ Փառք Աստուծոյ։ Իմ հարցումներս հոս կը կենան, կարծեմ բաւական խօսեցանք։ Այո։ Եթէ դուք կ'ուզէք բան մը աւելցնել, աւելցնենք եւ կամ կրնանք, այո։ Մէկ բան կ'ուզեմ աւելցնել։ Անշուշտ այս ամէնը պիտի պնակը, որ պիտի գրկէ ամէն պարգեւները, ոչ թէ միայն discernment-ի, խոնարհութեամբ եւ հնազանդութեամբ պնակն է։ Ուրեմն, գիտես, լաւագոյն ճաշը շինէ, բայց եթէ աղտոտ պնակներու մէջը դնես, այդ ճաշը մէկու մը ախորժակը պիտի չի բանայ։ Բայց եթէ մաս մաքուր, ես ֆրանսացիները շատ վարպետ են, որչափ ճաշարան մը սուղնոց ըլլայ Ֆրանսայի մէջ, եւ highlight ամենասուղնոց ճաշարանները մեծ մաս մաքուր պնակներուն մէջտեղը պզտիկ բան մը կը դնեն քեզի։ Եւ ատի շատ սուղ կը ծախեն, քանի որ շատ-շատ համով է եղեր։ Բայց այդ պզտիկ բանը եթէ կարտոնի պնակի մէջ դնես նէ, արդէն չես ուզեր համը առնել։ Բայց այնչափ գեղեցիկ է, մարդիկ հարիւրաւոր եուրոներ կը վճարեն ատոր համը առնելու, բայց ներկայացումը որ կ'ըլլայ, որ ախորժակը կը բանայ։ Ուրեմն անոր համար եւ հաւատացեալին մաքուր պնակը պիտի ըլլայ իրեն խոնարհ attitude մը եւ հնազանդ attitude մը Տէրոջը առջեւ, եւ ատոնք պիտի ըլլան հաճելի Տէրոջը առջեւ, եւ ինչ որ պիտի տայ վստահութիւն հաւատացեալին, որ ինչ որ կը քալէ կոր, ինչ որ կ'ընէ կոր, իսկապէս Տէրոջը կամքին մէջն է եւ այլն, ան ալ ներքին խաղաղութիւն մըն է։ Ներքին խաղաղութիւնը, եւ այս ներքին խաղաղութիւնը իրականութիւն մըն է, որ կու գայ, բայց երթալէն աւելի կ'աճի, երթալէն աւելի կը մեծնայ, որչափ որ կը մեծնանք մեր ծառայութեան մէջը, կ'անդրադառնանք, որ մենք չէ որ Տէրոջը բան մը կ'ընենք կոր, բայց կ'ուրախանանք տեսնելով, որ Տէրը կրնայ կոր գործածել մեր ամէն էութիւնը, մեր ամէն տկարութիւններուն մէջ, որ մեր տկարութիւններուն միջոցով Տէրը մեծ գործ մը կրնայ կոր կատարել, եւ ատի իրեն պիտի փառաբանէ, եւ ասի մեծ երջանկութիւն եւ խաղաղութեան մէջը կը բերէ հաւատացեալին մէջ, եւ ասի հաւանաբար փաստը պիտի ըլլայ, որ մենք Տէրոջը ճամբային մէջն ենք։ Ամէն։ Աւելի մեծ ուրախութիւն չի կայ, չէ՞, ինչպէս որ Աստուծոյ խօսքի մէջ կ'ըսէ, որ աւելի մեծ ուրախութիւն չի կայ, երբ որ եղբայրները իրարու հետ հաւաքուած կ'ըլլան, իսկ անոնք, որոնք կը հնազանդին եւ խոնարհ են, աւելի մեծ ուրախութիւն չի կայ, երբ որ մէկու մը կեանքին մէջ պատճառ կը դառնան Տէրոջմով փոփոխութիւն բերելու համար։ Շնորհակալ եմ, պատուելի, ամէն անգամուայ պէս։ Խնդրեմ, պիտի խնդրէի, որ աղօթքով վերջացնենք, ինչ որ Աստուած խօսքեր կը դնէ ձեր բերնին վրայ։ Անպայման։ Երկնաւոր Հայր, փառք կ'ուզեմ տալ քեզի այսօր այս զրոյցին համար, որ ունեցանք Կարին քոյրիկիս հետ, եւ փառք կ'ուզեմ տալ քեզի ամէն ունկնդիրներուն համար, Տէր, ամէն երկիրներէ, որ հաւատարիմ ձեւով կը հետեւին այս broadcast-ին, Տէր։ Տէր, կ'աղօթեմ, որ քու օծումդ եւ շնորհքդ ամէն մէկուս վրան ըլլայ, Տէր։ Եւ կ'աղօթեմ, Տէր, որ իսկապէս դուն, որ ազատագրութեան համար է, որ ղրկեցիր քու միածին որդիդ, եւ ինչպէս Ղուկաս 4-ին մէջ, Տէր, մեզի կ'ըսէ Տէր Յիսուս, որ ինք եկաւ ազատագրելու բանտարկեալները, ինք եկաւ, որ անոնք, որ կոյր են, իրենց աչքերը բանայ, որ աղքատներուն, Տէր, հարստացնէ, օրհնութիւնդ բերես մեր աղքատութեան մէջ։ Տէր, կ'աղօթեմ, որ ամէն մեր ունկնդիրները, Տէր, կրնան օրհնուիլ եւ կրնան ստանալ իրենց սրտերուն եւ իրենց հոգիներուն մէջը լաւագոյնը, որ դուն իրենց համար պատրաստած ես։ Տէր, դպչիր իրենց, օրհնէ իրենց, Տէր, եւ այս խօսքը կ'ուզեմ ըսել, քանի որ մէկը կայ, որ պէտք է լսէ, պէտք է անդրադառնայ, եւ կ'ուզեմ իրեն ըսել. «Մի վախնար, ամէն բան լաւ պիտի վերջանայ քեզի համար։ Դուն որ բեռնաւորուած ես, դուն որ յոգնած ես, մի վախնար։ Տէրոջը ծրագիրներուն մէջը քեզի համար ամէն բան լաւ պիտի վերջանայ, եւ դուն օրհնուած անձ մը պիտի մնաս Աստուծոյ ձեռքերուն մէջը»։ Տէր, այս ամէնը կը խնդրենք մեր Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Փառք Աստուծոյ, շատ շնորհակալ եմ, սիրելիներ, որ մտիկ ըրիք, խնդրեմ, որ բաժնեկցիք, խնդրեմ, որ տարածէք Աստուծոյ փառքին համար, որ ինչ որ դուն օրհնուեցար, ուրիշին ալ այդ օրհնութիւնը տուր, որ ինքն ալ օրհնուի։ Բարի շաբաթավերջ կը մաղթեմ եւ շնորհակալ եմ, պատուելի։ Ամէն։ Thank you, Կարին քոյրիկ։ Տէր օրհնէ ձեզ։ Նմանապէս։